Hi guys, what's up? I'm Maithili and welcome back to my YouTube channel. I hope you guys are doing good. And बहुत लंबे समय से मैं ये vlog edit कर रही थी and I'm sorry for posting it very late. But welcome to part 2 of the Delhi vlog. So this vlog has like bits and pieces of all the places that I visited in my 10 days trip to Delhi. So first part, I hope every one of you has already watched it. If not, please go and watch that first. And in the second part, हमने जो भी bits and parts में जो भी कुछ किया, I have put that and also my main agenda as to why I went to Delhi. वो मैंने इस part में share किया है. So yeah, if you're interested, keep on watching. Hi guys, तो today is 26th, so very happy Republic Day. I don't know मेरा आवाज़ कितना आ रहा है. मैंने मास्क लगाया और बस बहुत लोग हैं, हम आ गए हैं कुतुब मीनार और आज सब में देशभक्ति जाग गई है. So there are a lot of people here. I've been here before, but मैं काफ़ी सालों बाद आई हूँ. So this is gonna be an experience. बहुत ज़्यादा धूप लग रही है मेरे को, but I'm happy. मैं ज़्यादा monuments देख के मेरा हमेशा एक ही reaction होता है that wow, what a feeling. Especially because we've come on a Republic Day. मेरे को मास्क उतार के बात करना चाहिए ideally. 26 Jan की बहुत ज़्यादा भीड़ है, but it's okay. I'm still happy, and I've come here after I think the first time I visited Delhi was in 2016, and right now it's 2026. So it's been 10 years, which is a long time. This is the iron pillar or the Loha Stambh at the Qutub Minar, which has the purest form of iron, which is malleable, and it shows very slow rusting signs. अगर आप ध्यान से देखो तो इस पिलर पे इतना रस्टिंग नहीं है, तो ये कितने सालों से खड़ा हुआ है. Hi guys, we are at the DLF Emporium and भाई साहब यहाँ की brands देखो. You'll find all kinds of brands here. Versace, Dior, Giorgio Armani, Bulgari, सारे मिल जाएंगे जो भी आपको चाहिए. This is the view from DLF Emporium. बहुत ही सुंदर बनाया है. Guys, finally we have visited the DLF Emporium mall and इतना सुंदर mall है. It just looks so stunning in person especially. Hello guys, I'm in the restroom because Shruti madam gayi hai to try out one of the kurtis that she got. So we just gotta chill here. And this is the washroom literally. So I'm gonna have fun chilling here. गाइस हम आ चुके हैं टू द प्राचीन हनुमान मंदिर एट सीपी. बहुत ठंड है आज. गाइस हमने बढ़िया से आरती अटेंड कर ली एट द प्राचीन हनुमान मंदिर एंड इट वाज सच अ गुड पॉजिटिव वाइब. अब बस हम यहाँ से निकल रहे हैं. फाइनली वॉकिंग टुवर्ड्स इंडिया गेट. Yesterday was the Republic Day, so of course यहाँ पे थोड़ा बहुत काम भी चल रहा है. They're packing all the seats and everything. If you can see, this was the seating arrangement for yesterday's parade. Guys, this is the underpass जहाँ से हम जा रहे हैं. यहाँ पे सारा information लिखा है, which looks very good. इन्होंने पूरा कर्तव्य पथ का इनाग्रेशन कैसे हुआ, कैसे बना, गार्डन्स कैसे बने, वो सब एक्सप्लेन कर रहा है, which is very nice. Is my हालत currently. बहुत ज़्यादा ठंड है यहाँ पे, बहुत ज़्यादा. मतलब आई हैव लिटरली आई फील लाइक आई एम काइंड ऑफ हाफ फ्रीजिंग एंड आई एम हाफ नम ऑलरेडी. रात को भी यहाँ पे इतनी भीड़ है इतनी ठंड में कि क्या ही बताएं. देयर आर जस्ट सो मैनी पीपल एवरीवेयर. हाय गाइस, हम आ चुके हैं टू चांदनी चौक. दिस इज़ द घड़ी मार्केट. ये सब साफ़ सफाई चल रही है बिकॉज इट्स 9 o'clock ऑलरेडी.
गाइस हम चांदनी चौक आ तो गए हैं, बट ये मार्केट ऑलमोस्ट बंद हो चुका है। अब हम फटाफट जाते हैं पराठे वाली गली और कुछ खा लेते हैं, बिकॉज आई एम हंग्री। गाइस ये पराठे वाली गली में हम आए हैं पराठा खाने, और पराठा आया नहीं है पर ये सब आ गया है। सैलड, 2 सब्जी, बनाने वाला अचार, 3 सब्जियां और चटनी भी। वाओ, ये आ गया है आलू का पराठा। सो गाइज, इफ़ यू आर प्लानिंग टू विजिट दिल्ली, डेफिनेटली गिव दिस प्लेस अ विजिट। एंड इनके पराठे जो है वो बहुत ही अलग तरीके से बनते हैं। ये लोग स्टफ़ पराठे देसी घी में फ्राई करते हैं। इट्स डेफिनेटली यमी एंड यू हैव टू ट्राई इट। चांदनी चौक एट नाइट लुक्स लाइक दिस। अभी रात के एक्चुअली 10 बज गए हैं। हमने खा लिया है पराठा और हम भागते भागते जा रहे हैं हम मेट्रो स्टेशन। वी आर लेट एंड एज यू कैन सी द रोड्स आर वेट। तो हल्की हल्की बारिश भी हो ही चुकी है, बट या दैट्स द वाइब। बट द पराठास वर सो गुड एंड द स्टाफ देयर इज़ ऑल्सो वेरी वेरी गुड। आज हमें मेट्रो खाली मिली है, विच इज़ सच एन इंटरेस्टिंग थिंग टू वॉच, बिकॉज पिछले कुछ दिनों से हम बहुत ही परेशान हो गए थे। बट लुक, आई गॉट अ न्यू रिंग फ्रॉम चांदनी चौक, विच इज़ सरप्राइजिंग बिकॉज आई डोंट नॉर्मली एंड अप बाइंग ऐसे artificial rings, but this one looks so pretty and it matches my outfit that I'm gonna wear for the wedding. The next day. Hi guys, we are at the Khan market today and देखो कितना सुंदर व्यू है। शाम में यहाँ पे वॉक करने का एक अलग ही मज़ा है। It's a very very cute lane. It has a lot of boho stuff in case you want to try out. And मैं थोड़ा नीचे देख के चल रही हूँ so that I do not fall because I'm wearing heels. गाइज, इस लेन को हम फॉरेनर वाली लेन भी बोल सकते हैं, बिकॉज यहाँ पे बहुत सारे फॉरेनर्स घूम रहे हैं एंड दैट इज़ वाई द प्राइजेज आर ऑल्सो अकॉर्डिंगली, वेदर यू आर फ्रॉम दिल्ली और आउटसाइड। आई थिंक द प्राइजेज आर गोना बी हाई। Finally, the Big Chill Cafe. Let's see. Guys, our pasta is here. We'll do a taste test. कैसा है? I really like it. It's creamy and it's nice. Guys, the tiramisu is here. Hi guys, need to do a quick little chit chat with all of you before this video moves any further. So basically हुआ ये था, the main reason why I went to Delhi and बहुत कुछ उससे पहले हुआ, right? So the reason I went to Delhi was because there was a Social Panga X Upgrad का workshop. So I was pursuing a digital marketing course from Upgrad in collaboration with Maika and उसके लिए हमें उन्होंने दिल्ली बुलाया था for that particular workshop. For those of you who don't know, Social Panga is a marketing agency and they do like 360-degree digital marketing campaigns and stuff like that. So in collaboration with Social Panga, Upgrad had organized like a 2-day workshop in Delhi. It was on a Saturday and a Sunday, but it actually got postponed at the last moment. तो मैंने जब tickets करवा लिए थे and सब कुछ हो गया था final, then they told me that it's been postponed, ठीक है? And at that point of time, if I would have cancelled my tickets, I would have lost a lot of money. Hence the trip got prolonged and I had to stay in Delhi for like 10 days. Luckily my friend lived there, so it was easier for me to kind of just make sure that my tickets aren't getting cancelled, and somehow मैंने manage कर लिया वो पूरा. Now coming to the workshop, it was definitely very very interesting. हमने बहुत सारी चीज़ें करी, बहुत interesting workshop था. We talked to a lot of different people from the agency in itself.
So yeah, that was also a lot of fun. Of course, we had to give a presentation. I met a lot of my colleagues जिससे online मेरी बात हुई थी कभी ना कभी. We met in person. We talked about, you know, what are our plans for the future, how we currently doing and stuff like that. And yeah, all of us were so passionate about the whole marketing field that it was so much fun to communicate with everybody. Overall, the workshop was definitely a 10 on 10. Had a lot of fun interacting with peers and everybody else. As for the course that I have completed, I mean, my course got completed 2-3 months back, but I am thinking, should I do like a sit down video and talk to you guys about how that course was, because I have a lot to share. Okay, a lot of things went wrong after investing a lot of amount in this particular course. So maybe let's see, if I feel like doing it, I'll definitely sit down and I'll talk to you guys about how, I wouldn't say they're scamming people, but in a way a it is a kind of a scam, because they are not delivering the results that we were promised at the time of the payment. So yeah, but it is what it is, and Upgrad is a huge company in itself. So yeah, and them claiming something and then not giving us the same thing is something that is very difficult to digest. But apart from that, I am done with it. The course was actually 1 year, 1.5 year long, so it was a long course that I've completed. And yeah, all of that is done. Now the next few clips will show you how it was. I traveled alone from Noida to Gurgaon. That was my first time in the metro alone. So yeah, a lot of things I learned, and I had a lot of like good memories. I haven't filmed it completely because of course I was in my element. I was in the zone where we were, you know, going through a lot of different things. But मैंने छोटे छोटे clippings लिए हैं, so वो सब मैं भी attach कर दूँगी. This is my look for today, day 2 and the final day also. Hi guys, we're done with the presentation. It went really well. मैं literally उनके cabin में हूँ अभी, and we are gonna leave because the entire office is gone. बहुत अच्छा रहा presentation, बहुत मज़ा आया मेरे को. I've learned so much, and we were a group of 10 people, but we still did such a good job. And मेरी हालत अभी थोड़ी सी ऐसी हो गई है because मैं सुबह से यहाँ पे हूँ. And yeah, now we're gonna leave. Okay guys, I'm off to the Delhi Hat Market. मैं दिल्ली हाट के मेट्रो स्टेशन का सबवे यूज़ कर रही हूँ. लाइट की कमी है. गाइस वाइब तो है, देख लो आप लोग. हमने ऑलरेडी ख़रीद लिया है ये, विच इज़ लुकिंग क्यूट. गाइस ये रहे सारे फूड स्टॉल्स. दिल्ली हाट इज़ मोर फेमस फॉर फूड. हमने ज़्यादा कुछ खाया नहीं बिकॉज आई वॉज नॉट फीलिंग हंग्री, बट इट्स फेमस फॉर ऑल काइंड्स ऑफ cuisines as you can see. And the next day, I had my flight back to Ahmedabad. It was such a good 10-day memorable trip. I am definitely sure you guys had a lot of fun watching this. Don't forget to subscribe. I'll see you in my next one. Bye.